Swastiastu. Dane para panureksa sane kusumayan titiang komang Swardanti pinaka angga lomba mesato Bali saking desa Goblek. Ye, adi di milio gati timpa-timpa le mapundo. Nah, kadang dini subuh mapundo aja ke jani mesato Bali. Demen madingang satu Bali. Lamun demen jani tiala karma satu Bali ane memurda ikepoh mati bandroake melahan jani jak mekejang madingahang nah kacarita ditu di tengah Tegalingah ada punyan kayu gede tur tegah punyan kayu ni ento madan ikepoh di carang ni ada kedes goa metinggah igoa lantas metakon teken ikepoh kepoh pedalam cani ngalen cai goban cai ne layu dudos don cai ne liger buina kulit cai ne telah mekeletan mesahut lantas ikepoh aduh goa saja buka munyen cai ne ento sabilan tengai ipengangon tekemai sambilan mesayu bater les-lesen kulit awake aduh sakit gati awake jani adenan suba mati bandingan ken hidup mesaut lantas igoa kepoh suat jani cai pede jani icang lah daya apang ipengangon suat tekemai. Nah gua apa endo dayan cai ni suba emat gati icang kini sebilang wai kulite keletina yen saja ngidang pengangun ni suat tekemai apa je tage cai lakar isine mau tahu rep icang ajak cai keto pasubayan ikepuhe ditu lantas igua makebar ngale bebangkan ane berak bebangkan lipi, bebangkan siap, muak bangken cicing. Onye bebangkan totonan kagantung di carang-carang kepuhe. Banyuhe paketel-tel di tanahe. Bon bangun remailahan. Uli duga se ento tusing ada pengangon kemepak teken ikepoh. Mekelo-kelo segar lantas ikepoh. Carangnya rembiak, don erop. Ikepoh liang pesan kenah ne. Ditu lantas igua munyi teken ikepoh. Nah kepoh cara omo icai malu jani icai lakar making santalah ngajak cai. Melahannya nyaga yen ada nak nagih musak ngasih danyen bangga. Nah do subuh saya ngajak awake sawireh keto munyen ikepoh. Ditu lantas igua matelah telung bungkul. Gelisan cerita ada lolipi gede sane madan ila lipi raja. Teka bedak layah tur memaksa talih igoake. Ikepoh tu sing ngemang. Ikepoh nu inget ngajak pasubayane teken ikepoh lakar nyaga taluh ne. Ila lipi raja. Sahaso lagi ngematya ikepoh tur memunyi. Nyen bani ngajak awake jani subuh sakti tan pertandingan di jagate. Nyen ada bani, apa pun igua kedes nista. Joh tanding aja awake. Jani awake lakar menjaga di bongkol caine. Sawireh keto munyen ila lipine. Kapinah-pinah lantas ban ikepoh. Beh saja, adaan subuh masawi terang aja ila lipi raja. Ditu lantas keserahang onyo talo iguake. Gelisan cerita. Di subane taloh ne onye subak kaporat lega kena ila lipi raja. Ditu lantas ila lipi raja magok di bongkol punyan kepuhe. Cerita yang jani igua sempat pesan sawireh taloh ne subak kaporat ban ila lipi raja. Kapinah-pinah lantas igua Mimi adik ini salah ikepuhe di subane segar tusing ingat ngajak pasubayan tusing sedang subah gugu munyen ikepuhe ane madan timpal droake sinah tusing makelo lakar ia hidup ditu lantas igua makebar ninggal ikepuh
Cerita yang jani, ila lipi raja sabilang sedok ngelindang ke desa-desa ngaleh amah. Sabilang ada ubu-ubuan ane tepukina jok amah heban ila lipi raja. Krama desa Mandaragiri kerasa kewah kerana sabilang wai ada dogen ubu-ubuan ane hilang. Ada nekilan siap, ada nekilan cicing, mua ada masih nekilan celeng. Ditu lantas bendesa Mandaragiri yang kepang krama desa ni. Para pecalang menjaga sebilang petang. Ada masih ani nyelik nyen sujata ne malinge ento. Disedak menjaga, ada ani nepukin malinge ento. Maka siapa ani nepukin ento? Sawire ani tepukin ento. Lelipi gede sane madan ilalipi raja. Ditu laut dan di bendesa Mandaragiri ngarahin krama desa ni. Buen mani, soang-soang abesang pada mepesal. Anggon nunjal go ilalipine. Tur, ada masih hane ngabatungkat wiaden tumbak. Buen manene pas semangat, kul-kule subaka tepak bulus. Krama desa Mandaragiri. Mabriong nyor-nyor go ilalipine. Go ilalipine subaka sang-sangin aji sang sane metumpuk-tumpuk kanting linderin punyan kepuhe. Sepana ninggalin apine subama kebir gede. Ditu laut ilalipi raja kepanasan ke pos tu sengidang nana. Ditu lantas ilalipi raja klasa klisek nageh pesu uligo ne. Mara nengo uligo ne langsung kelampakin terketumbakin. Ditu lantas ilalipi raja mati dan perlawanan. Api ni subesayan ngedenan. Ikepuh pun sengah. Ditu lantas ikepuh barang mati. Nah, keto pesan satu ikepuh mati bandro aku. Ikepuh mula tusing bisa nyagu pasubayan. Tusing satya ngajak semaya. Tusing pagah ngajak padewekan. Ado ane madan timpal droa ke sinah tu sema kelola kar ia hidup. Yen iraga metimpal tu sing dadi nuten solah ne ikepoh lan ilalipi. Yen iraga metimpal tu ten solah ne igo nya nulungin timpal ne ane kewah nulungin tanpa pamreh. Keto patut ne yen iraga metimpal. Amun to malu tiang jani mesatu, sawire suba petang tiang mulai malu. Apang man nulungin meme bapa di jumah. Igo ngemaling kut satu bawa suba suat menek jukong ke Madura kira langkong tiang lunas ampura. Puputang tiang andok para mesanti. Om Santi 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 Om Suksema